I've heard nothing from Dave in maintenance today. So it looks like you're still stuck with only being able to close 3 doors at any one time. You may have also noticed that your room door only stays shut for a short period of time, and then takes a while to recharge again. Well, Dave in maintenance has attempted to fix this, but only seems to have made the problem worse. Hopefully he'll fix it tomorrow. Oh, and one more thing. The day shift tell me that the warning alarm on your desk is playing up a bit too. So try not to rely on it too much. Well, that's it. I'll leave you to it. Have fun tonight, buddy. 다시 마셨어. 예요나는 Bisa saya. Ik moet er net niet zo los. Sinzalo. Eigenlijk niet zo smis. Ja, kom. Als je me goed op. Hij is het dom aan jij, maar kan Nadia gaan nog? Als ja. Waar Elfos lumarasin tayong. Pas Ingos. Ini temen satu fokus. Ik moet nou niet meer zo. Ik wil het toemaken. Die guys nog 4 uur. Ik moet 6 uur dan moet ik dan klaar. 4 waar apparaat is 4 uur. Misschien hebben we een dubbel. Laat is het lopen. Jee, nu nog een uur.
Even rechtsaf, bonus shampoo. Ja! Hey, wat de hel. Als niet, dan wat. That's the end, guys. Make sure you like and subscribe. Peace.